Right, יעצט וועלן מיר ממשיך זיין אביסל. D6, D7, D9 האט דא אלעס צוזאמען. קען איך מאכן D9 עקסטער, depending מיר זען ווי לאנג ס'גייט. So דא גייען מיר ממשיך זיין לגבי charts וואס מ'דארף נוצן צו קענען מאכן די experimental designs ווען מ'מאכט די, מ'שטעלט אויס charts צו קענען זען צו מ'האט control. Control איז פשט אז ס'דא א געוויסע behavior וואס מ'טרייט צו טוישן. אין זייער language איז דא די IV controlled די DV. די DV לאמיר זאגן איז די behavior, דאס הייסט די dependent variable. נאכדעם איז דא די IV which is the independent variable. So אונז ברענגן מיר אריין א intervention וואס זאל act ן אלס די, וואס איז basically א independent variable וואס זאל impact ן די dependent variable, די behavior וואס אונז טרייען מיר צו control ן, זען צו אונז קען מיר האבן א control דערויף צו change ן געוויסע behaviors. So עס דארף מען קענען, ס'איז דא אסאך מיני designs, charts וואס מ'קען נוצן פאר different purposes. So מ'דארף קענען קודם כל געהעריג interpret ן די data פון די single case experimental design. Single case ווערט אויך אנגערופן single subject designs, ס'איז just א אנדערע נאמען פאר עס. מ'דארף קענען distinguish ן among reversal, דאס איז איין מין design, דאס האבן מיר געהאט שוין גערעדט פריער, A B A B, זיי רופן עס אן reversal ווייל A איז פאר די treatment, B איז מ'זעט די חילוק ווען ס'געשעט די treatment, און נאכדעם מאכט מען reversal, מ'גייט צוריק צו A אן די treatment און B צוריק מיט די treatment, אזוי verify ט מען די treatment. So באלד מיר אריינגיין אביסל מער טיפער מיט actual ווייזן charts. Multiple baseline איז נישט ביי דא איז you know די sample איז אזוי ווי א single זאך, דאס איז multiple baselines. So דא האסטו איין baseline, דארט איז א multiple baselines פאר different behaviors אדער different treatments. Multi element, ס'האט נאך א נאמען, multi element הייסט אויך alternating design. דאס איז ווען מ'טרייט אויס different IVs, different interventions, independent variables. נאכדעם איז דא changing criterion design, קודם זאג איך עס אפ שנעל, מ'זאל כאפן די concepts, באלד מיר אנהייבן אריינצוגיין טיפער. Changing criterion design איז ווען מ'האט א געוויסע זאך וואס מ'לערנט זיך אויס, מ'וויל test ן א געוויסע זאך, איז אויב האלט מען ער קען ווערן בעסער, האלט מען איין change ן די criteria. So אנפאנג געב איך עס אים ווען ער מאכט עס נאר יעדע 10 מאל, שפעטער יעדע 20 מאל, יעדע 30 מאל, אזוי פארט מען ארויף און ארויף און ארויף, און ווערט בעסער. So דאס איז in a nutshell. יעצט לאמיר אנהייבן אריינצוגיין אין די actual details. So כ'וועל אוועקגיין א מינוט פון זיין study guide, כ'וועל ארויסנעמען, איך האב אייגענע screenshots געמאכט, צו טרייען בעסער אריינצופיטן. Okay, יעצט איז עס מער אריינגעלייגט. So דא האבן מיר א single subject experimental design, וואס הייסט אויך א single case. The most common type, די מערסטע וואס ווערט גענוצט אין ABA, איז די ABAB, okay, design, וואס מ'האט פריער געוויזן די chart. וואס איז די זאך וואס מ'האט אלעס דערפון? Basically, ideally, the research wants to prove experimental control. די סארט chart proved אויב האסטו געקענט האבן א behavior און מ'זעט א baseline פון פאר מ'האט געמאכט די intervention, און זעט מען עס איז געווען איין baseline, שפעטער האט מען introduced די intervention, ארויפגעשאסן, שפעטער האט מען עס צוריק אראפגענומען און איז עס צוריק אראפגעפאלן, און נאכדעם מ'האט עס צוריק introduced איז עס צוריק געקומען, you know, האט מען נאכאמאל געוויזן אז עס ארבעט. So איינמאל עס איז verified איז, you know, ביי די reversal האט די בעסטע געפרואווט experimental control אדער ביסט אין full control פון די behavior. So דאס איז די idea וואס מען טרייט צו טון און research attempt to predict, דאס איז די baseline, ווייל איינמאל דו האסט געמאכט, האסט געמעזשערט אויף צוריקצווועגס, פרעדיקסטו אז אן די intervention גייט עס לכאורה continue ען, און דו מאכסט א intervention און דאן וועריפייסט עס מיט reversal און דו רעפליקעיטסט עס, עס געשעט נאכאמאל. So ס'איז ideally, so דאס איז reversal. Oh, okay, so דא רעדט ער נישט דווקא נאר פון B, איך האב נישט געכאפט פארוואס ער האט אויסגעלאזט די A. So the most common types of design in ABA, וועלכע types נוצט מען געווענליך פון א single subject experimental design? איז דא פיר מיני. So ער רעדט נישט טאקע פון ABAB, ער רעדט יעצט in general פון ABA. פיר מיני וואס מען נוצט the most commonly. די ערשטע איז reversal, וואס דאס איז די ABAB, וואס ווערט אויסגערעדט. Multiple baseline, multiple probe, האלט מיר עס ווייזן אין charts. דען alternating treatment. האט מען פריער געהאט א אנדערע נאמען פאר עס, ס'איז געהייסן, האט מען שוין גערופן multi element, יא. So multi element איז alternating treatment and changing criterion. Okay, so לאמיר אנהייבן צו גיין זען actual charts. דאס איז די ABAB וואס מ'האט פריער גערעדט. דא זעסטו די baseline 1 איז מ'האט געמעזשערט פאר מ'האט introduced די intervention, די IV. די IV רופט מען דאך independent variable. דאס איז די dependent variable measurement, די DV. דא זעט מען וואס איז געגאנגען אביסעלע אזוי, עס איז געווען א מער א stable baseline. אויב ווערט עס א צעווילדעוועטע baseline, פשט איז ס'פארט ארויף און אראפ, ארויף און אראפ, דארפסטו אנהייבן צו קענען זען צו ס'איז דא נאך זאכן וואס עפעקטן עס און אראפנעמען, פשוט צו קענען האבן א straight baseline. אז נישט דאך נישט קען מען נישט וויסן אז דאס איז די treatment וואס דו ארבעטסט איז וואס עס טוט אויף. האסט קיין ברירה, האסט דיך מוזן צושטעלן די בעסטע וואס דו קענסט. But ס'איז מען דארף טרייען צו זיין די מערסטע stable, זאל נישט זיין vary, couldn't vary too big, זאל נישט זיין צו ווילד. So איינמאל דו האסט א געוויסע baseline, predict איך אז לכאורה וואלט עס געדארפט קאנטיניוען אן די treatment straight. אנשטאט דעם דא האסטו געגאנגען האסטו introduced די treatment, די IV, און ס'איז געווארן אסאך אסאך בעסער. So וויאזוי ווייס איך טאקע אז דו האסט קאנטראל דורך די IV? ווייל דו נעמסט עס אוועק, דו נעמסט עס אוועק, וואופס, ס'דראפט צוריק, און צוריק אונטן. יעצט וועסטו זען וואס איז רעפליקעיטן, געסטו נאכאמאל די IV, און פארט צוריק ארויף. דו ווייסט אז דו ביסט אין full control פון די behavior. So דאס איז די ABAB, דאס רופן זיי reversal. Okay, ווען מ'קומט צוריק צו די פיר, reversal, פון דעם רעדט מען. איז the most common type of designs in ABA איז די פיר, so that האבן שוין געקאווערט reversal. Let's continue. דארף אויסרעכענען די מעלות און חסרונות און אויף וואס מען נוצט עס. So קודם כל, remove intervention to prove experimental control. די ערשטע זאך וואס מען דארף טון, מען זאל וויסן ביי reversal איז אז מען דארף אראפנעמען די intervention to prove the experimental control. This is commonly referred to as ABA. A is the baseline, B is the intervention. און די A, דו גייסט צוריק צו די baseline און דאן האסטו נאכאמאל די intervention צו פראוון. After a steady state is achieved, איך האב פריער מסביר געווען אז די baseline דארף זיין גאנץ stable, נישט צעווילדעוועט, an intervention is introduced. אזוי ארבעט עס. דא רעכנט ער אויס ווי ס'ארבעט. The intervention is withdrawn and the prediction that baseline returns to previous levels is verified. So, מיר גייען צוריק אין א screen. דא זעסטו ווען ס'איז אוועקגענומען געווארן די צווייטע מאל די intervention, איז עס צוריקגעגאנגען צו די original baseline. So the intervention is withdrawn, the prediction the baseline returns to the previous level is verified. איינמאל ס'איז verified, ווייסטו דו ביסט in full control. וואס איז the advantage? The advantage is it demonstrates experimental control. דו ווייסט קלאר אז דו ביסט in full control פון the behavior. Relatively easy to set up and execute. גאנץ פשוט, ס'איז א simple chart, I'm fine. Disadvantage? Ethical concerns. שטעל דיך פאר אז the behavior וואס דו טרייסט צו קאנטראלן איז אז ער גראדעט קינדער. יעצט קענסטו עס נישט נוצן, איך מיין, ס'איז א disadvantage, but די chart איז נישט גוט פאר דעם. ווייל דו קענסט נישט לאזן זאל צוגראדזשענען קינדער, א משל. חוץ פון דעם, some behaviors cannot be reversed. אויב למשל א געוויסע behavior וואס האסט אים אויסגעלערנט צו קענען טון, דו קענסט עס נישט מאכן פארגעסן, עס איז אים שוין אויסגעלערנט. So אזא צייט קענסטו נישט נוצן א reversal, די ABAB type of chart. So, reversal withdrawal וועט נישט ארבעטן אין אזא פאל. יעצט גייען מיר ווייטער צו די multiple baseline און multiple probe. ס'איז גאנץ פשוט, ס'איז נישט אזוי קאמפליצירט. So, פריער האבן מיר געהאט איינס, יעצט האבן מיר דריי. דריי, so עס קען זיין דריי different behaviors, דריי different קינדער, אסאך מער זאכן וואס קען ווערן געטון, אבער דא גיי איך נישט אזוי ווייט צו פראוון control. אוודאי אלעס איז די goal צו האבן control, but try צו פראוון מער אז די treatment איז דאס וואס ס'מאכט עס. So, אנשטאט, so דא האבן מיר אזוי, לאמיר זיך האבן behavior 1, און probe, probe, יעדעס מאל מאך איך א פינטל וואס איך זע ווי ס'פארט. און דא introduce איך פאר די behavior, introduce איך intervention. איך introduce עס נאכנישט פאר די אנדערע צוויי behaviors. So איך וויל טאקע די אנדערע צוויי ארבעטן. יעצט נעם איך די זעלבע intervention, און איך apply עס פאר די צווייטע behavior אויכעט, און בומס, ס'שיסט ארויף. און דא אויכעט, ס'שיסט ארויף. ווייס איך אז די intervention ארבעט. So ס'פרואווט מיך אז די intervention, די זאך וואס איך נוץ, די IV, די independent variable, איז די ריכטיגע זאך צו נוצן מיט דעם subject, לאמיר זאגן, מיט דעם קינד אדער אזוי. So, איך prove מיך control דורך אז די IV ארבעט אין די cases. וואס איז multiple probe? וואס איז עס אנדערש? ס'איז אויך זייער זייער ענליך צו דעם, but לאמיר זאגן, דא קענסטו זען די baseline, יא, עס איז שווער געארבעט אנצוקומען צו א certain gradual, ס'זאל זיין א certain line צו וויסן ווי דו שטייסט, יא, האסט געדארפט ארבעטן שווער. לאמיר זאגן איך דארף נישט וויסן אזוי וויכטיג ס'איז stable, ווייל איך ווייס אז ס'איז stable, איך ווייס אז דאס קינד יעדן טאג האט ער די געוויסע זאך, so איך דארף נישט יעצט טשעקן 50 מאל אינמיטן טאג פאר די זאך, איך ווייס אז מיר גענוג איינמאל א טאג לאמיר זאגן צו טשעקן. So אזא צייט קענסטו נוצן א multiple probe. זעסט, דו האסט נישט קיין full baseline, פראובסט איינמאל דא, דא האסטו יא געמאכט אביסל מער אפט, but דא האסטו איינמאל, דא האסטו נאכאמאל, יעצט דא ער מאכט אויך א multiple probe פאר different pictures, ער פראובט multiple זאכן אויכעט. So, ער מאכט עס אבער נישט constantly, ער מאכט עס איינמאל דא, איינמאל דא, איינמאל דא, און ער האט שוין געזען basically ווי ער שטייט, מאכט ער עס נאך איינמאל פאר דעם, פאר די interventions. So ער multiple probed multiple זאכן, so דא למשל פראובט ער, צו דאס קינד קען זאגן, ער קען א box, קען זאגן א triangle, א circle, נאכאמאל א box. און ער הייבט אן intervention. דא הייבט ער אן intervention פאר די באלי, פאר די box. פאר יעדע זאך. און איינמאל דאס קינד האט עס שוין געכאפט, ער maintainט עס פון דא, הייסט איינמאל דא, איינמאל דא, איינמאל דא, ער גייט נישט יעדע האלבע שעה מאכן נאכאמאל א טעסט, ווייל ער ווייסט שוין וואס ער קען אלץ, און דא הייבט ער אן די intervention, די זעלבע intervention נאכאמאל צו פאוקוסן, פאר ער הייבט אן פאר די triangle, און דא הייבט ער אן פאר די באלי. יעדע זאך הייבט ער אן ביי א צווייטע point, multiple זאכן, but ער פרואווט אלץ מיט די זעלבע IV, so פונקט ווי דא פרואווט מען אז די intervention ארבעט, פרואווט ער עס דא אויך, אבער ער דארף נישט אזוי גיין צו זיין אזוי ערליך, טשעקן יעדע האלבע שעה, ער קען מאכן עס איינמאל דא און איינמאל דא און איינמאל דא, and he is good to go. So, multiple baseline, multiple probe, רעדט פון ביידע אויף אמאל, זאל מען זען אזוי, so typically 3 to 5 subjects, measures across participants, ס'קען זיין מער ווי איין participant, ער קען measure'ן across behaviors, ס'קען זיין multiple behaviors, multiple subjects, multiple זאכן, multiple across different settings, ער קען, ס'קען include'ן זייער אסאך information אויף איינס. Example, examine an IV in a classroom, קען זען צו דאס ארבעט אין די classroom, at home, דאס ארבעט אויך אין די היים, אדער ביי clinical setting. נאך א זאך ווען מען נוצט עס איז interventions are introduced one at a time into each segment, while baseline continues into other conditions. So, בשעת ווען מען מאכט דא געוויסע זאכן, דאס continues. So יעדער איינער האט זיך זיין עקסטערע schedule, און ס'איז נישט קיין סתירה איינס צום צווייטן. ער קען דא ארבעטן דערווייל, און שפעטער קען ער צוריקקומען און ממשיך זיין, און יעדער איינער האט זיך זיין אייגענע schedule. So, interventions introduced one at a time, טאקע, יעדער האט אנגעפאנגען ביי אנדערע צייט, זעסט, דא האט ער אנגעפאנגען דאס, דא האט ער אנגעפאנגען די נעקסטע, דא האט ער אנגעפאנגען דא עקסטערע segments. But נאך אלץ, the baseline continued into other conditions, so the effect נישט אפילו דא, יא, לאמיר עס נעמען דא, דא זעסטו עס נאך אסאך מער. דא זעסטו ער האט אנגעפאנגען intervention פאר די זאך, האט ער אנגעפאנגען דא, דא האט ער אנגעפאנגען דא, און דא האט ער אנגעפאנגען דא. יעצט בשעת ער האט אנגעפאנגען די intervention דא, איז דאס אלץ נישט געווארן אפעקטירט. דאס איז אויך נישט געווארן אפעקטירט. So דו קענסט ארבעטן אויף דריי זאכן אויף אמאל און איינס אפעקט נישט די צווייטע. אויב למשל גייסטו אבער באמערקן ווי דאס introduce די intervention דא, פלוצלינג דאס אויך ארויפגעשאסן, ווייסטו נאך נישט, ס'איז פראבלעמאטיש. דו דארפסט מאכן זיכער צו זען אז ס'בלייבט דא, אז נישט הייבסטו אן כאפן אז עפעס נאך עפעס א זאך וואס affected. דאס איז גראדע איינע פון די disadvantages, וואס איז greater risk of confounds, אמאל טאמער די דריי זאכן וואס דו פראובסט האבן א געוויסע, לאמיר עס אנרופן, נישט functional, function, זיי האבן א functional equivalency, דאס הייסט זיי האבן א געוויסע ענליכקייט, אויטאמאטיש קען דאס אפעקטן אויף דא און אויף דא, טויג עס נישט. דארפסט מאכן זיכער אז עס איז totally separated, און די IV ווערט extra introduced פאר די behavior separately. אבער די מעלה פון די זאך איז, אז אנדערש ווי ביי אנדערע charts, ביי די פאריגע chart למשל, האסטו נישט געקענט האבן די option פון עקסטער די base, עקסטער, דא דארפסטו געדארפט גיין און צוריק, גיין און צוריק. דא דארפסטו נישט צוריק גיין, דו קענסט ממשיך זיין, קענסט continue'ען מיט דעם behavior treatment. ווייל דאס איז נאכנישט געטאטשט. און דו קענסט נאך אלץ פראוון אז די IV ארבעט, ווייל דו פראווסט עס ווייל ס'טוישט זיך פלוצלינג די behavior דא, און ס'טוישט זיך דא, און ס'טוישט זיך דא, אלעמאל פונקט ווען עס איז געגעבן די IV, בום, ס'האט זיך זאכן געטוישט. ווייטער. So, advantages, no withdrawal needed, because דארפסט נישט צוריק אראפגיין, דו קענסט ממשיך זיין און דו פראווסט עס פשוט ווייל דו קוקסט אויף די נעקסטע און דו זעסט אז ס'טוישט זיך ביי יעדן ווען ס'ווערט introduced, so דארפסט נישט מאכן קיין withdrawal. Examine multiple dependent variables at once. ווען דו האסט א multiple probe קענסטו טשעקן אנדערע behaviors אויף איינמאל, מה שאין כן ביי די ערשטע chart האט מען נאר געקענט איינס אויף אמאל. Multiple probes can be great when time and resources are limited. Okay, ווען ס'איז האסט נישט גענוג צייט צו מאכן קודם כל פאר יעדע זאך עקסטער און צו ווארטן מיט א withdrawal אהין און צוריק, דא קענסטו פארן א גאנצן צייט non-stop און דארפסט דיך נישט ס'קען נאר חוץ פון דעם ביי multiple probe, און דו הייבסט אן מיט אסאך ווייניגער probe, דארפסט נישט האלטן איין טאק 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 יעדע האלבע שעה, איז עס נאך אסאך גרינגער. So this is multiple probes can be, oh, multiple probes. יעצט גייט מען שטארק ארויף פון די, דאס האב איך גערעדט פון די design, נישט פון דעם. So multiple probe איז טאקע זייער זייער גוט ווען דו האסט נישט גענוג צייט צו מאכן יעדע האלבע שעה א probe. Disadvantages is sometimes difficult to demonstrate experimental control. Sometimes, אסאך מאל קענסטו נישט וויסן, experimental control איז די שטערקסטע ווען דו מאכסט א reverse און דו זעסט אז ס'איז צוריקגעפאלן און מ'מאכט עס צוריק און ס'גייט צוריק ארויף. דעמאלטס האסטו קלאר געוויזן אז דו האסט experimental control. און דא, אונז האבן טאקע זייער א fancy chart וואס ווייזט היפש די control, ס'ווייזט היפש די change, אבער אמאל איז עס ארויף אראפ, אבער דו ביסט נאכנישט אזוי זיכער, ס'איז אין א range וואס מ'קען זיין מסופק. ווען דו האסט געהאט reverse, וואלסטו געקענט זיין אפשר זיין מער קלאר, לאמיר זאגן. שוין. Greater risk of confounds. אזוי ווי פריער געשמועסט, אז ווען דו גייסט אויף אפאר זאכן אויף אמאל, קען אמאל זיין אז ס'קען איינס משפיע זיין אויף די צווייטע. לאמיר זאגן, דו אליינס, דו גיבסט אים א גוטע זאך און דו לערנסט אים אויס math, און שפעטער טאקע האסט נאכנישט introduced גארנישט פאר reading, אבער, דאס קינד די קאפ ארבעט אים יעצט, ער ווייסט יעצט באקומט מען גוטע זאכן, so פלוצלינג זעסטו דו גיבסט אים א גוטע lolly פאר די math, האסט טאקע נאכנישט introduced the intervention for reading, but all of a sudden זעסטו אז דאס פארט אויך ארויף, דו מאכסט א probe דא אינמיטן, דו זעסט בום, ס'איז אויבן, כאפסט נישט פארוואס, מ'האט גארנישט געטון דא. So, אזא צייט, ווי נישט ווי, וויבאלד דו גייסט אלעס אויף איינמאל, נישט עקסטער איינס איינס איינס, קען זיין א greater risk of confounds. Multi-element design. דאס איז basically ווען דו ווילסט ווייטער, עס קומט אלעס צוריק צו דעם אז מען וויל טעסטן וועלכע זאך ס'ארבעט. דו קענסט טשעינדזשן, ווען דו ווילסט טשעקן וועלכע זאך ס'ארבעט, קענסטו טשעינדזשן, דא האסטו, איך try מיט א snack, דא האב איך try מיט א toy, נעם אוועק א toy פון אים, אדער מיטן זאגן "come here", so עס איז אנדערע סארט treatments, יא, דאס איז אויך אנדערע זאכן וואס מען וויל טעסטן, so קען פרובירן different אנדערע interventions און זעה גלייך וועלכע ס'ארבעט בעסער, וועלכע ס'ארבעט ווייניגער. דאס איז געווען, צוריק אין א second אויף screen. The risk of conf oh, I'm sorry, okay. פריער האב איך מסביר risk of confounds איז okay. יא, ס'איז לכאורה אויך די זעלבע זאך, but risk of confounds מיינט מען געווענליך אויך מער אין א setting ווי ווען ס'איז זייער ענליכע זאכן. לאמיר זאגן, איך לערן אים אויס 1 plus 1, און דא לערן איך אים אויס 2 plus 2. זאכן וואס האבן מער ענליכע functional equivalences. So דאס איז געווען די risk מער ביי multiple probe. But ווען ס'איז דא, sorry for the confusion איך מיך געכאפט, דא איז מער א multiple treatment interference can impact measurement. דא, דאס וואס איך האב פריער מסביר געווען, confounds האב איך געמיינט צו זאגן די disadvantage. אז ווען א קינד איז hyped up, excited פון א געוויסע גוטע זאך, קען עס אמאל עפעקטן א צווייטע treatment אויך. So, קען זיין, מיט אוועקנעמען א toy, קען האבן א שטערקערע עפעקט. אוועקנעמען די toy, ווייל ער ווייסט ער קען באקומען א snack פאר אנדערע. ס'איז אויך וויכטיג גראדע ווען מ'שטעלט אהער אסאך זאכן, דריי אנדערע זאכן, אויב probe ט מען אויף איינמאל די דריי זאכן, א קינד וועט ענדערש וועלן טון דאס ווייל דא באקומט ער א snack, ווי נעמען א toy. עס דארף האבן א געוויסע ענליך, עס זאל נישט זיין איינס א מורא'דיגע שטארקע טייערע מתנה און איינס א ביליגע מתנה, ווייל דעמאלטס אויטאמאטיש דער גאנצע צייט focus ן אויף יענץ, וועט יענץ טון ענדערשער. אבער ווען מען test זאכן און ס'איז נישטא, איינער זאגט ער קען נישט יעצט באקומען קיין snack, יעצט רעד איך איך נעם אוועק א toy פאר די אנדערע behavior, so אויטאמאטיש איז נאך אלץ דא א certain treatment interference וואס קען impact ן די measurement, ווייל ווי נישט ווי, א קינד איז א קינד און ער זעט א lolly, ער זעט א candy, ער ווייסט נישט, עס טוט זיך דא זאכן, so מען דארף watch ן דאס זאל נישט interfere ן, און ווען דו זעסט changes רוקן זיך פון אנדערע זאכן, דארף מען וויסן ס'איז דא אזא סארט disadvantage, but די overall picture איז פון די multi element design אז דו קענסט try ען different IVs, different interventions, based אויף יעצט try איך דאס, יעצט try איך דאס, און איך זע וועלכע ס'ארבעט בעסער, און אזוי קען איך בעסער מאכן מיין design און פלאנען ווייטער וואס צו טון. So, rapidly alternate conditions, פארוואס קענסטו שנעל ארומטוישן conditions, קענסטו נוצן די IVs מער אפט און מער ארומגעטוישעכטס, אלעס געשעט אין די זעלבע צייט, אין די זעלבע phase, דארפסט נישט מאכן יעצט טו איך דאס, מארגן טו איך דאס, איז אין די זעלבע צייט, פאר דעם, פאר די behavior דאס, פאר די זאך דאס, פאר דעם דאס. Equal opportunities for conditions to be present during measurements, דארפסט נוצן די ענליכע סארט opportunities פאר די conditions, אז נישט וועט ער אויטאמאטיש אנהייבן צו לויפן פון איין זאך צום צווייטן, ס'קען affect ן זייער זייער שטארק. קענסט test more than two conditions, קענסט אויספרובירן מער ווי צוויי conditions אויף אמאל, usually max at פיר different conditions, קענסט פרובירן געוויסע זאכן. Experimental control איז זעמער שווערער ווען די data paths do not overlap. פשט איז, וויאזוי ווייס איך אז איך האב experimental control? איך קען דאך נישט מאכן קיין reversal. So וויאזוי ווייס איך איז ווען אויב גייט סיי toy away און סיי give snack אריינקראכן און ביידע קענען אנקומען ארויף און אראפ, אויטאמאטיש ווייסטו נישט וועלכע זאך ארבעט, דאס וואלט געווען צומישט. So experimental control, דא האב איך give snack איז זיכער אז ער control ט, ווייל ער איז אנגעקומען צו 100%, דער איז נאר אנגעקומען צו 50% און דאס איז zero. So וויבאלד זיי overlap ן נישט, זיי פארן אריין, ארויס, ארויס און אריין איינער דעם צווייטן, דאן זעט מען אז דאס איז די בעסטע פון אלע דריי. Alternating treatment design, דאס איז multi element. אה, יא, ער רופט עס אן אנדערע נאמען, okay. Right, יא, ס'איז די זעלבע זאך, פיין. ווייטער, changing criteria. דאס איז די next סארט chart. וואס איז changing criterion? לאמיר זאגן, מיר ווילן אויסלערנען עפעס א געוויסע זאך. דאס איז געווען די baseline פאר מ'האט אנגעפאנגען. און איך קען שוין ליינען. ס'איז נישט אז ער קען נישט ליינען, לאמיר זאגן, ער קען שוין math. So, אבער לייגט נישט צו קאפ, ער ענטפערט נישט גענוג שאלות, ער ענטפערט נישט, ער participate ט נישט גענוג. So איך רוק ארויף די criteria. ס'איז נישט פשט איך לערן אים אויס ממש א זאך, איך רוק עס ארויף. So איך זאג אים, קוק אהער, פאר 5, איך ווייס איך אז דו קענסט, איך בין נישט אינטערעסאנט, איך וויל זען אויב דו קענסט reach ן 10 ענטפערס אין א מינוט, אדער וויאזוי, אין 10 מינוט, צו וויסן אז איך גיי דא באקומען א גוטע זאך. So, איך האב ארויפגערוקט די criteria. So, איינמאל איז שוין אנגעקומען אהער, יעצט decide איך, גענוג געווען, יעצט וויל איך ארויפגיין צו 15, גיי איך צו 20. So, עס דארף א גאנצע צייט בלייבן ארום די נייע baseline פון די criteria ווי דו האסט אים גערוקט. So, וואס איז די baseline? די baseline איז די נייע זאך ווי דו האסט אים ארויפגערוקט. But ער האט אנגעפאנגען פון דא טאקע, אבער יעדע מעסט דאס קעגן די פאריגע, דאס קעגן די פאריגע, דאס קעגן די פאריגע, יעדער האט א אלטע baseline, so כאילו די baseline האלט קליין ארויפרוקן. און איך זע אז ס'ארבעט און ס'ארבעט און ס'ארבעט. וואס איז געשען דא? דא האב איך אוועקגענומען די דאס, און איך האב געזען טאקע אז ס'איז צוריק אראפ. איך האב איך האב עס דאס, איך האב געוואלט prove ן experimental control. So לאמיר זען צו דאס איז דער טאקע מסביר, meant to increase or decrease behavior in learner's repertoire. Learner's repertoire פשט איז ער דארף שוין קענען די זאך, דו ווילסט זיך הכל רוקן, דו ווילסט אים נישט אויסלערנען אינגאנצן א נייע זאך, דו ווילסט אים נאר ארויפרוקן א criteria, so ס'ליגט שוין אין זיין repertoire, אין זיין knowledge base. Each phase in the design serves as a baseline for the next phase. יא, אזוי ווי מ'מסביר געווען, יעדע שורה act as the baseline, פונקט ווי דא האט געמאכט די baseline פאר די intervention, so דאס איז געווארן נאך די intervention, so יעצט ווען דו ווילסט ארויפגיין איז דאס מיט די אלטע סארט intervention און דו גייסט יעצט ארויף צו די נייע, so דו זאגסט אים פון דא און ווייטער באקומסטו מער נישט די גוטע זאך נאר פון דא, so דאס איז געווארן די נייע baseline. נאכדעם ווערט דאס די נייע baseline וואס דו גייסט ארויף צו אהער. Phases must be long enough to achieve stable responding, but should vary. So, ס'דארף זיין גענוג לאנג אז זאלסט זען טאקע אז ס'איז א, אז ער קען שוין. ווייל טאמער אפשר קען, אפשר האט זיך אנגעטרענגט איין מאל, איז נאכנישט קיין ראיה אז ער קען שוין טאקע. So, דו ווילסט אים נישט רוקן צו א number וואס ער קען נאכנישט אנקומען. So, דו דארפסט גיין צוביסלעך מיט אים, קענסט נישט געבן א jump ארויף. So, דו זעסט אז דו האסט ארויפגערוקט און ס'איז גענוג לאנג, דעמאלטס קענסטו נוצן. למשל דא האט ער זיך געמוטשעט. האסט עס געמאכט אביסל לענגער צו מאכן זיכער אז יא, ער איז שוין ביי די criteria. ער האלט עס טאקע אן. דא האט עס געדויערט אביסל לענגער אריינצוקומען אין די picture, ער האלט עס אן. So איינמאל ער האלט עס אן, קענסטו ארויפפארן. אזוי גייט עס. The more times the criterion changes, the stronger show of experimental control. ווי לענגער דו זעסט טאקע אז די זאך האלט אן, ווייסטו אז דו האסט control. דו האסט עס אוועקגענומען, עס איז טאקע צוריק אראפגעגאנגען. Advantages: does not require withdrawal, ווייל ס'האלט אן, יא, compared צו די אלטע, זעסט אז עס האסט control. עס required נישט, קענסט עס, but דו מוזט נישט. Enables practitioners to improve behavior during research, ווי נישט ווי, ס'איז נישט נאר אז actually, דו קענסט אים אויסלערנען און improve behaviors while דו פארסט ארויף. So, עס האט א גוטע advantage, אבער די disadvantage איז אז the target behavior must be in the learner's repertoire. טאמער ס'איז א זאך וואס ער קען נאך נישט, קענסטו נישט אנהייבן צו רוקן, צו מאכן א change אין criterion design, ווייל ער קען עס נאך נישט, דארפסט נאך נישט change ן criteria, דארפסט actually אים אויסלערנען. נאך א זאך קען געשען איז אז may impede learning. שטעל דיך פאר אז בעצם ער קען שוין גיין צו 20, אבער דו ביסט נאך stuck ביי 10, און ער באקומט א גוטע זאך ביי 10, ער האלט, וואס עפעס זאל ער גיין לערנען און try ען שטערקער? אדער דא, קען זיין ער קען שוין האבן 40, אבער ס'איז אים גוט דא, האט די געסט אים שוין דא, so ס'איז מאכסט אים א געוויסן זין, קען זיין מאכסטו שטאטער זיין לערנען. So it may impede learning. ווארט, דא, so דא גייט ער נאך מאכן א שטיקל summary, חזרה, baseline logic. וואס איז די logic behind baselines איז prediction, verification, replication. דאס איינמאל דו האסט גענומען די baseline, האסטו אפגעשריבן די זאך פאר די intervention, so דא ווערט יעצט א prediction, יא, ווייל אויב אן intervention וואלט איך געהאלטן דארף עס ממשיך זיין אזוי ווי עס איז געווען דא. למעשה האסטו געגעבן intervention און עס איז ארויפגעשאסן. So the prediction איז דא. Verification געשעט דא. ווייל איך stop די intervention, so קומט צוריק צו די baseline. So the body מיט אנגעפילט שווארץ איז actual, דאס איז prediction. דא איז actual, דאס וואלט געווען prediction ווען נישט, ווען דו האסט ווען יא די treatment. און דא איז געבליבן די baseline, די prediction, אבער עס איז ארויפגעשאסן, ווייל צוריקגעלייגט די, so עס איז verification and replication. דאס איז די געדאנק פון די baseline logic, צו האבן prediction, צו האבן verification און די replication. Prediction איז the anticipated outcome, וואס האלט איך גייט געשען, וואס איך האב פריער נישט געוואוסט, פריער האב איך נישט געוואוסט וואס די future measurement, וואס עס דארף אויסצוקוקן אן די treatment. Verification איז the prior level of baseline, די פאריגע בלייבט unchanged without the IV. פשט איז, דאס וואלט געווען ווען נישט די IV. דאס איז די, אבער דא האב איך עס אבער verified. כ'האב verified פון דא אז דאס וואלט געבליבן, וויבאלד איך האב עס איבערגעמאכט און עס איז געשען נאכאמאל, ווייס איך אז דא איז גערעכט, די prediction איז געווען עכט, און נאר איך האב עס געטוישט. Replication איז, פשט איז איך קען עס repeating the condition within an experiment, אז איך קען עס טאקע replicate ן. דאס איז די logic פון דעם. So, single subject experimental design, קומען מיר צוריק, אז וואס איז די single subject, single case, whatever מ'וויל עס אנרופן. The most common האבן מיר געהאט איז reversal, דאס איז די ABAB, וואס מיר פריער גערעדט. Multiple baseline און multiple probe. Multiple baseline איז a bunch experiments צוזאמען for different behaviors, different, and דא אין multiple probe איז, נישט, the baseline איז נישט אינגאנצן. און גראדע multiple baseline, multiple probe מוז אפילו נישט האבן קיין baseline. דאס ליגט מיר אין קאפ. און alternative treatment, דאס הייסט ווייל איך קען עס, וויבאלד איך מאך א multiple probe, איך פרוביר multiple זאכן, קען איך measure ן פון איינער צום צווייטן, אויב זע איך ביי די קינד, האט עס ביי די behavior, ווי אזוי זאל איך עס זאגן, האט זיך עס נישט געריקט, האט זיך עס געריקט פון די intervention, און שפעטער ווען איך האב עס introduced פאר די נעקסטע. האט זיך עס דארטן אויך גענומען רוקן. So technically קען די פאריגע, דאס אליינס אז ער רוקט זיך נאר נאך די intervention, דאס קען ווערן די baseline, דאס קען ווערן אליינס די probe צו ווייזן אז איך האב control. Alternating treatment איז איך טויש, try אויס געוויסע אנדערע זאכן צו זען וועלכע זאך ארבעט. און change criterion איז איך רוק אים ארויף די criteria צו קענען בעסער און בעסער. So יעצט גייען מיר צוריק גיין צו דעם. דא גייען מיר צוריק גיין צו זיין sheet. So critic interpret data from single case experimental design, single subject design, זעלבע זאך, distinguish among reversal, וואס איז די חילוק צווישן reversal, multiple baseline, multi-element איז די multi-element איז וועלכע זאך איז נאך געווען? Multi-element איז the alternating treatment and changing criterion design. אזוי האבן מיר געשמועסט. Apply a single case experiment שפעטער. Okay, reversal ביז A B האבן מיר געשמועסט, דאס איז די A B A B. די simple. Advantage is demonstrating experimental control, so וואס די שטערקסטע דאס experimental control. The disadvantage is some behaviors cannot be reversed for ethical reasons. למשל, א צעגראדזשעט א קינד, אדער sequence effects, א זאך וואס האט זיך שוין אויסגעלערנט, can you reverse the intervention? So טאמער קענסטו נישט reverse ן, קענסטו עס נישט נוצן. Okay, well, the impact from the prior condition and the following condition. ווייטער. דא interpret the baseline A, steady with no trend, treatment was introduced, דא האט ער אריינגעברענגט treatment, איז ארויסגעפארן. אראפגענומען די treatment, צוריק אראפגעפאלן. צוריק treatment, צוריק ארויפגעפארן. Okay? לאמיר גיין צו די נעקסטע. Multiple baseline design. דאס איז געמאכט צו analyze ן the IV, the intervention, but IV יא מיינט the independent variable, the effect across different settings, behaviors, participants, קענסט זיצן פאר אסאך סארט behaviors. So דא זעהן מיר נאכאמאל די chart. ס'האט דריי שורות. די זעלבע IV, די זעלבע intervention גייסטו נוצן פאר די אלע דריי. דא האסטו די subject behavior, subject setting the behavior, איינע פון די זאכן. 1, 2 and 3. און אז ס'איז דא introduced און זיך גענומען רוקן, ס'איז דא introduced זיך גענומען רוקן, sorry, דא האסטו עס introduced זיך גענומען רוקן, דא האסטו עס introduced פאר די צווייטע behavior זיך גענומען רוקן, און דא האסטו עס introduced פאר די דריטע זיך גענומען רוקן. So אויטאמאטיש ווייסטו אז די IV ארבעט. The advantages is no withdrawal. דארפסט נישט אראפנעמען א זאך, ווייל דו קענסט just measure ן פון איינס צום צווייטן, און דו קענסט מעסטן קעגן multiple DVs at a time. The disadvantage, no experimental control demonstration, האסט נישט קיין proof, אז האסט אוועקגענומען און עס האט זיך אפגעשטעלט. Multiple probe, די זעלבע זאך וואס פריער געשמועסט, נאר וואס איז די חילוק צווישן multiple probe און דער איז אז just like multiple baseline, but certain data points are observed and measured during baseline, so disconnected data paths. דו קענסט האבן, האט דא א sample, multiple probe? ניין. So, but ס'איז די זעלבע זאך, נאר טוסט דו האבן א גאנצן צייט א continuous line, קענסט האבן דא איינס, דא איינס, און איינס גלייך פאר דעם מאכט מיר יא, לאמיר זאגן, א מער א continuous, צו קענען טאקע אנהייבן צו מעסטן. דאס איז די זעלבע זאך, ס'איז נאר א חילוק וויפיל probes, delayed multiple baseline. ס'איז אויך דא א option פאר מאכן א delayed, a variation where initial baseline begins, but subsequent baseline are staggered or delayed. So דו קענסט דא אפטיילן, כאילו איינס זאל זיין אזוי, איינס זאל זיין אזוי, דא הייב איך אן שפעטער, און פריער. ס'איז דא הייב איך אן דא הייב איך אן דאס, דא הייב איך אן דאס, קען זיין אלעס מיט א delays. דו דארפסט עס קענען interpret ן. Baseline 1 demonstrates a decreasing trend. No noticeable change in trend when intervention 1 is introduced for 1. So דו זעסט ביי baseline 1 האט זיך גארנישט געטוישט, יא. זעסט, די baseline איז געווען דא. Introduced intervention איז אלעס געבליבן. יעצט האסטו געזען ביי 1. Baseline was stable for 2 and 3. Did not change when intervention was introduced elsewhere. But 3 shows a small change in level intervention was introduced. So דאס איז זיכער אז ווען עס introduced the intervention דא האט זיך דער נישט געטוישט. פארוואס זע איך? איך זע דאך יא דא איז ארויפגעגאנגען. So וואס זאגט ער ס'איז נישט? לאמיר נאכאמאל ליינען. Baseline demonstrates a decreasing trend. No noticeable change in level, a trend when intervention was introduced for 1. Okay, איך קען עס נאכנישט אזוי גוט זעט אויס, א מינוט. אה, וואס איז בעצם ענדיגט זיך עס אויך מיט אויף אראפ. So for one האט זיך עס טאקע נישט מורא'דיג געטוישט. קען זיין, יא, ס'איז טאקע ענליך, לאמיר עס אנרופן. But וואס יא, ווען ער האט עס אריינגעברענגט דא, האט זיך דאס געטוישט. אבער וואס איז די וויכטיגסטע part איז, אז ווען ער האט עס דא אריינגעברענגט, דא האט זיך עס געטוישט, זעט מען אז דא האט זיך נישט געטוישט. דא האט זיך נאך גארנישט גערוקט, ווייל עס איז נישט introduced פאר די טאקע. און דאס וויל איך אסאך מאל זען, ווייל טאמער זעסטו פלוצלינג אז אלע דריי זאכן נעמען זיך פלוצלינג ארויפפארן, אפילו האסט נישט גערעדט פון די סארט behavior, און דו זעסט פלוצלינג יעצט א פאר ארויף, דארף מען טראכטן אז דא עפעס א אנדערע זאך וואס trigger ט עס. עפעס א אנדערע, לאמיר זאגן עס היינט אויפגעשטאנען א גוטע mood, איך ווייס נישט צו מ'האט געהערט עפעס א גוטע בשורה. So אונז דארף מען מאכן זיכער אז אונזער intervention ארבעט, so אויב וואלט דא געווען און דא וואלט אויך גענומען פלוצלינג ארויפצורוקן, צו עס עפעס אנדערש, וויבאלד דא איז אבער געווען און דא נישט, נאר ווען דא האט מען עס introduced, דעמאלטס וואלט מען ארויפצורוקן, דאס איז א גוטע סימן. So, אונז זעהן מיר אבער פאר 1 האט עס נישט געארבעט, אבער פאר 2 און 3 זעהן מיר אזוי, פאר 2 און 3 זעהן מיר baseline was stable פאר 2 און 3, עס האט זיך נישט גערוקט ווען intervention was introduced elsewhere. ביי 2 און 3 show a small change in level when intervention was introduced, ביי זיי האט זיך עס יא געגעבן א ריק. Alternating treatment design, multi-element design, יא, די זעלבע נאמען. The rapid and random, דו קענסט זיך נעמען ארומטוישן אנדערע treatments פאר אנדערע conditions, צוויי אדער מער, און דו קענסט זען תיכף וועלכע זאך ס'ארבעט, וועלכע treatments זענען גוט. No withdrawal, דארפסט נישט צוריקציען, נישט אוועקנעמען, actually stop ן. דו קענסט א גאנצן צייט גיין מיט איינס, טוישן דאס, טוישן דאס, טוישן דאס, איינציג קענסטו טוישן גוטע זאכן וואס דו געסט, צו זען וועלכע ס'ארבעט די בעסטע. Multiple IVs rapidly, טאקע, קענסט טוישן interventions, האבן מיר געשמועסט, helps reduce sequence effects. And no baseline needed. דאס איז די איינציגע זאך וואס איך האב פריער גערעדט, אז ס'דארף נישט, איך קען איך האב געזאגט ביי multiple probe, אבער איך ווארף אריין, אבער איך האב עס געמיינט אויף דא, אז דא דארף נישט זיין קיין baseline פאר דעם, דארפסט נישט זען פריער וויאזוי עס האט זיך אנגעפאנגען. דו קענסט ארומטוישן און דו זעסט תיכף צו דאס ארבעט, דאס ארבעט נישט. נאך דא געבן כאפסט א פאטש, יא, איך מאך א ווערטל. זאגסט אים געב א איך גיב דיר א candy, ס'ארבעט. זאגסט אים איך וועל דיר געבן א toy, ס'ארבעט נישט. קענסט זען וואס ס'ארבעט און וואס נישט, און וואו ס'איז no intervention. קענסט compare ן איינס צום צווייטן א גאנצן צייט. וויבאלד דו compare סט איינס צו די צווייטע, דארפסטו נישט קיין baseline פון פריער. Okay, disadvantages, carry over between alternating IVs can impact measurement. אזוי ווי מ'האט פריער געשמועסט, אז וויבאלד עס ווערט candies און lollies ליגן אויפן טיש, אמאל קען זיין, איך ווייס נישט דווקא אויפן טיש, but ער האט פריער באקומען א candy, ער איז נאך happy און ער לערנט, אדער, certain, ס'קען האבן א געוויסע impact איינס אויפן צווייטן, וויבאלד ס'געשעט אויף איינמאל. און דאס הייסט אויך א multiple treatment interference, אמאל קען זיין לערנסט אמאל גוט math, קלאפט עס שוין reading אויך בעסער, ווייל זיין קאפ ארבעט אים יעצט. Interpretation, story mapping appears to be slightly more effective than no intervention, but does not appear to carry over some treatment. דא זעט מען טאקע אזא זאך אז no treatment טאקע טויג נישט, אבער עס איז דא א treatment. Storytelling is the box, is the triangle, and the bully is self-questioning. איך נישט באמערקן אזוי גוט ווי די bullies איז און ווי די triangles איז, but דא זאכן וואס ארבעטן בעסער, זאכן וואס ארבעטן שוואכער. But ס'פארט יא איינס אויפן צווייטן אביסל אריבער איינער אויפן צווייטן. Change the criterion design האב איך געשמועסט אז ס'רוקט זיך ארויף, מ'רוקט ארויף די criteria. So דא האט זיך אנגעפאנגען פאר דעם. דא האב איך מיר ארויפגעלייגט criteria, דא וויל איך שוין effect פון מער און מער און מער און מער. אזוי. So, after baseline, דא האב איך געהאט א baseline, treatment is delivered in the series of ascending פאר ארויף אדער אראפ. Phases meant to increase or decrease a behavior. איך פרוביר ארויפצורוקן א behavior, למשל, א זאך וואס ער לערנט זיך, math וכדומה, א זאך וואס ער קען שוין. So, איינמאל איך האב שוין גע test, איך ווייס ער קען עס שוין, הייב איך אן צו מאכן ער זאל עס טון מער אפט. Length or phase. Each phase should be long enough to achieve stable responding. יעדע phase דארפסטו זען טאקע אז ער איז טאקע דא, נישט ביי mistake געגעבן א שיס ארויף פאר איינמאל. דארפסטו טאקע זען ער איז שוין ביי די level, און דארפסטו קענען טעסטן ביי די level און ביי די level. So, עס דארף זיין length לאנג גענוג. Magnitude of criterion change. Criterion change should be varied to demonstrate experimental control. דארפסטו זען א שטיקל חילוק, זיי זענען צו נאנט צו די פאריגע. טאמער יא, וועסטו נישט וויסן צו ס'איז פשוט נאך אין די געגנט. אזוי קענסטו טאקע זען. Should be varied. עס דארף קענען ווייזן אז זעסט, איך האב אויפגעטון עפעס, עפעס געטוישט. און אויך דארף עס קענען varian. Number of criterion changes. The more times the behavior changes to meet a criterion, the more experimental control is there. So איינמאל דו פארסט ארויף און ארויף און ארויף און ארויף, זעסט דאן האלט איינער ארויפפארן, מוז זיין אז איך בין in control, איך מאך עס. Advantages: only one target behavior is required. Does not require reversal. So די מעלה דערפון איז אז דארף אויך נישט האבן די reversal. Disadvantage is target behavior must be in linear separate order. קענסט נישט, ער מוז שוין קענען די זאך וואס דו ווילסט אים ארויפרוקן. דו קענסט נישט וויסן א chart פון ארויפרוקן, א זאך וואס האט נישט אנגעפאנגען. Not appropriate for shaping. דו האלטסט אים מיטן אויס, ווילסט אים אויסלערנען א זאך וויאזוי ער זאל טון, איז נישט קיין ריכטיגע chart. Interpretation, exercise increase, דא זעט מען טאקע די exercise האט זיך ארויפגעפארט, האט געארבעט, ארויפגעפארט מיט יעדע changing criterion design. Functional control זעט צו זיין דא זייער evident that the behavior is consistent מיט criterion changes, טוישט זיך די criterias. דא גייט עס שוין אריין צו די נעקסטע subject פון DA. So, לאמיר ענדיגן דא.